Mayor Vistoso, Vice President Sara Duterte. Thank you po sa pagpunta.